Kia ora e te whānau, mauri ora ki a tātou. Kei waho au i te wāhi tapu o Santa Cruz i tēnei wā. He wāhi tapu, he, he tino hitori i konei, nā te mea i te tau 91 ka, ka mate te tokotini i konei. Ā, ko te nuinga o rātou he, he tauira, he akonga nō te whare wānanga, e tautohetohe ana ki te kāwanatanga i taua wā. Ā, kātahi ka haere mai te āmi ki te whakahinga i a rātou. Ia, he tino pouri. He wāhi tapu nō reira he wāhi pouri, engari ko te hītori hōhonu, te hītori whakahirahira, ā, e pā ana ki tēnei wāhi, āe, he wāhi tino nui i tēnei tāone, i tēnei whenua o Timor-Leste. Um, āe, kia mōhio ai tātou, tēnei wāhi Santa Cruz, ā, tino, tino kī rawa atu te, te wāhi tapu rā, kāhore e taea te hīkoi i roto, ā, kāhore e hiahia ana ki te hanga pikitia i roto, he wāhi tapu hoki. Ā, nō reira, e hoa mā, Santa Cruz.